Tere, armas! Teeme kaardi lugemise nädala kohta 9-15 oktoober, kahaneva kuu nädal. Ja teeme see kord sellise video, et teeme nädala ülevaate eraldi ja päevade kaupa ülevaate eraldi, kuna ma ei saa praegu kahte videot korraga teha ajalistel põhjustel. Aga siis alustame selle nädala ülevaatega, mis hakkab siis 9. oktoobrist peale. Nagu me eelmises videos rääkisime, siis 8. oktoobril algab meil uus tsükkel, mis on siis kuldkollase tähe tsükkel, mis on meid, kutsub meid kogema rohkem ilu loomist nii välist kui sisemist. Ja selles ilu loomises, mida me saame kogeda ja tunda, on kindlasti ise enda selge väljendus. Mida julgemalt me väljendame, seda ilusam see kogemus olla saab, ehk siis enesekindlus ja sisemine tugevus on need märksõnad, mis selleks nädalaks tulevad. Veel tuleb märksõnaks materiaalse külluse vundamendi loomine. Ehk kui sa oled praegusel hetkel olnud oma elus sellises kohas, kus sa ei tea, kuidas edasi liikuda, siis praegu on väga hea vaadata üle, mis praegusel hetkel ei toimi. Enda jaoks see selgeks teha, sest kahaneva kuu ajal on väga hea lasta lahti, vabastada, võib-olla ka koristada, selleks, et see uus ruum ja uus hingamine, mis tänu sellele tekib, saab meid täita uue väe ja tugevusega. Nädala põhiteemaks, mida oleks tarvis lasta minna, on tarvis lasta üleliigne rabistamine. Kui sa tunned, et sa oled pidevalt selline nagu orav rattas, siis sellel nädalal on tark võtta rohkem aega maha. Lihtsalt võtta hingamisaega, keskenduda oma enda väe kogumisele. Ja lase elu toob sulle seda, mida sa päriselt vajad. Et elu on tark, elu üldiselt oskab sind juhatada ja kanda, kui sa neid sõnumeid kuulad. Nii et võttes endale sisemise rahu aega, sa tegelikult mitte lihtsalt ei loobu elus osalemisest, vaid tegelikult sa häälestud palju kõrgema juhatuse vastu võtmisele, mida me muidu tavalises siginas-saginas võib-olla tähele ei paneks. Inimesed tajuvad sinu sellist mõnusat olekut, kui sa oled rohkem puhanud, ärkvel, rõõmus, naudid protsessi. Nii, vaatame, mis on siin partnerlussuhetes põhiline sõnum selleks nädalaks. Võta naudingu hetki jällegi. Antakse mõista, et ära nii palju kiirusta, vaid naudi neid hetki, mis on või kui sul ei ole partnerit, siis kujuta ette, kuidas te juba oleksite praegu oma kallimaga koos. Või kui sul on kaaslane, siis miks mitte võtta aega üheks mõnuseks teidiks, mida oled võib-olla edasi lükkanud, või üllatad oma kaaslast millegi toredaga, kus te saate mõlemad lõõgastuda ja nautida ja teine teise seltskonnas lihtsalt tunda seda, et see on üks ära ütlemata kaunis kvaliteetne hetk, mida te saate koos kogeda. See on nii suur kingitus, kui meil on inimesi, kellega me näeme võimalust olla tõeliselt meie ise, et me ei pea teesklema, me ei pea kuidagi olema keegi teine, kui me oleme. Ja selles kogemuses elades me tegelikult hakkame magnetiseerima väga kõrgsageduslikke kogemusi, mida me võime nimetada ka imedeks, nii et ära alahinda lõõgastuse ja lõdvestuse jõudu, kuna selles võib sisalduda väga oluline inspiratsioon tulevasteks ettevõtmisteks. Nädala põhienergiaks tuleb meile lahkus. Julge olla sõbralik ja mitte minna nugade peale, siis öeldakse, luba rahu ja sõbralikus juhatab täpselt need protsessid, mis vaja. Ja neutraalsus. Neutraalsus on siis hinnangute vaba olek, kus me vaatleme asju kõrgemast positsioonist, ei vaata neid kogemisi kui isiklikke läbielamisi, vaid pigem saame aru, et need kõik elusündmused, mis meil on, teenivad tegelikult terviklikkuse kõrgemat hüvangut. Ja kui me ei näe, kuidas need teenivad, siis tegelikult neutraalsus on see, mis
saab avada meis selgelt nägemise võime. Selgelt nägemise võime avaldub siis, kui me oskame asju vaadelda nii nagu nad on, ilma enda poolset survestamist sinna juurde lisamata. Nii, kes meile siin veel tahab tulla? Näed, üks kaardike tahab siit veel tulla. Okei, tuleb veel siit. Kaks kaarti, okei. Oh, vau! Okei, need kaks kaarti koos räägivad mulle selgelt sellest, et kui sinu südant on mingi asi kõnetanud, siis võta see endale kui kõrgem õpetus, sest süda on kõige kõrgem õpetaja, keda me siin planeedil kuulata saame. Mitte ükski inimene, mitte ükski religioon, mitte ükski vaimne õpetus ei ole kunagi kõrgemal kui meie enda südame tarkus, sest südame kaudu tuleb meile otsene algallika teave. Ja kui see läheb kokku sinu varasemate arusaamistega, väga hea. Aga on ka võimalik, et sa tunned, et see, mida su süda ütleb, see on niivõrd võimas. See on nii suur, see on nii, kuidas ma ütleksin, nagu võib-olla mõne jaoks tundub lausa grandioosne, et vau, kuidas minu süda mul nii võimsa asja soovitab. Sest tea, et sellel on põhjus, sul on mingisugune väga oluline elu missioon täita. Südame sõnumid ei tule kunagi niisama ja kui me kogu aeg oma egoga üle räägime, siis me võib-olla ei kuulegi oma südame sõnumeid. Selleks on vaja osata oma meel vaigistada, just nii nagu me siin alguses rääkisime. Ja kes tuleb toetama siin seda protsessi, on siis peaangel Gabriel ja vaatame, mis on peaangel Gabrieli sõnum selleks uueks nädalaks. Vau, tuleb sõnum, on aeg oma kunsti ja andeid maailmaga jagada. Ja nüüd ma tegin just ühe teise kaardilugemise, kus see tuli ka üheks valikuks ja see kaart räägib siis sellest, et kui sa oled tunnud, et sa tahaksid kellegagi koos midagi vahvat ette võtta, siis praegu on selleks täiuslik aeg, kas seda alustada, sellest rääkida või neid vilju ka juba teistega jagada, mida on üheskoos loodud. On see siis koos kallimaga, sõpradega, sõbrannadega. Usalda seda, et kui sa tahad midagi toredat teha ja jagada, siis praegu on täpselt see õige hetk, et seda teha või neid projekte viimistleda või siis ka kokku leppida, mismoodi need kogemused olla võiksid tulevikus. Ehk siis elu ütleb, et praegu on tohutu toetus meie loomingule, nii et julgelt kõik võtke oma projektid ette, mis on poolel jäänud, on aeg neid viimistleda lõpule viia ja siis ka teistega muidugi rõõmsalt jagada. Sellised on siis üldised sõnumid, nädala päevade kaupa eraldi video leiate siis ka minu YouTube'i VIP-liikmetena minu kanalilt, kui ma olen selle üles pannud, aga seniks siis kõike kaunist teile ja kohtumisteni järgmistel armastusküllastel kordadel.